Electric dipole is an arrangement formed by two equal and opposite charges separated at some small distances. दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस जब एक दूसरे से स्मॉल सेपरेशन पर प्लेस्ड किए जाते हैं तो इस अरेंजमेंट को हम इलेक्ट्रिक डाइपोल बोलते हैं. फॉर एग्जांपल H2O is an example of electric dipole. Electric dipole plus Q minus Q separation, small separation 2A. Distance of electric dipole is measured from its midpoint O. Its separation 2A considered for half distance to avoid fraction. इसको 2A इसलिए कंसीडर करते हैं कि हमारे कैलकुलेशन में फ्रैक्शन नहीं आए. 2A कंसीडर करते हैं तो हाफ डिस्टेंस इसकी A एंड A ऐसा मिल जाता है. अगर इसको हम A कंसीडर करें A/2 आएगा. इसी फ्रैक्शन को अवॉइड करने के लिए इस सेपरेशन को हम 2A कंसीडर करते हैं. इसकी स्ट्रेंथ को मेजर करने के लिए हम एक टर्म डिफाइन करते हैं जिसे बोलते हैं डाइपोल मोमेंट. डाइपोल मोमेंट इज ए वेक्टर क्वांटिटी डायरेक्टेड ऑलवेज फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव. डाइपोल मोमेंट नेगेटिव चार्ज टू पॉजिटिव चार्ज, ये इसकी प्रेफर्ड डायरेक्शन होती है. Separation 2A is defined as length of dipole. For example, if we draw H2O, molecule of water, molecule of oxygen, molecule of oxygen, molecule of hydrogen, molecule of hydrogen, angle between hydrogen molecule 105 degree. This is called positive side. This is called negative side. And direction of dipole moment vector P is as vector P. इसकी डायरेक्शन नेगेटिव साइड टू पॉजिटिव साइड, ऐसा ये वाटर मॉलिक्यूल है. डाइपोल मोमेंट को डिफाइन करते हैं तो डाइपोल मोमेंट इज डिफाइंड एज प्रोडक्ट ऑफ आइदर चार्ज माइनस क्यू और प्लस क्यू, ओनली मैग्नीट्यूड, आइदर चार्ज मल्टीप्लाइड बाय सेपरेशन. वेक्टर फॉर्म 2A Q, direction negative to positive. By convention, the direction of dipole moment is from negative charge to positive charge. Its unit coulomb and length of dipole measured in meter. Its SI unit is coulomb meter. Electric field due to an electric dipole at an axial point. At axial point.
total charge on an electric dipole is supposed to be 0 or equal to be 0. Plus q plus minus q. Therefore, net charge on a dipole becomes equal to 0. But field is not 0. Electric field is not 0. Electric field is experienced by the dipole. डाइपोल के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सपीरियंस की जाती है, वैसे उसका नेट चार्ज 0 होता है, लेकिन फील्ड 0 नहीं होती सभी पॉइंट पर. नाउ we have to derive the relation for electric field intensity due to an electric dipole at an axial point. Let minus q and plus q be the charges forming an electric dipole of length 2a. Let p be a point at a distance a small r from its midpoint O, at which we want to find the electric field intensity due to this electric dipole. Point P lying on the axial line of dipole. Axial line means line joining the centers of two charges forming dipole and extended on either side. For this, let E1 be the electric field at P due to charge minus Q. Then expression for E1 may be given as 1 by 4 pi epsilon naught Q by R square. But minus Q is separated from P at a distance R plus A. माइनस Q पॉइंट P से R, ये इसका मिड पॉइंट, और इससे भी हाफ डाइपोल लेंथ के बराबर ये और सेपरेशन है इसकी, तो ये R प्लस A डिस्टेंस दूर है माइनस Q चार्ज पॉइंट P से. R प्लस A होल स्क्वायर, इक्वेशन 1. Here E1 is the electric field at P due to charge minus Q, and minus the electric field due to negative charge is always inward. It means its direction is represented as E1. Similarly, for second charge, that is for plus Q, let it is E2 1 by 4 pi epsilon naught Q R minus A whole square, equation 2. These two E1 and E2 are vector quantities. In order to find the resultant E2 directed away from P. Here E1 and E2 are the two vectors acting on same line of action and in opposite direction. That is, two vectors E1 and E2 are at 180 degree. Therefore, net field at P will be equal to mod here mod E2 greater than mod E1. Therefore, net field at P will be equal to vector E equal to E2 minus E1. E2 and E1 are the magnitudes of fields due to
plus Q and minus Q charges respectively. Now net field is given by E equal to 1 by 4 pi epsilon naught Q R minus A whole square minus Q R plus A whole square. E equal to Q by 4 pi epsilon naught. सॉल्व करो, आर स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर प्लस 2AR माइनस आर स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर प्लस 2AR अपॉन आर स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर होल स्क्वायर. Similarly, on solving above equation, we have Q by 4 pi epsilon naught cancel out 4AR upon R square minus A square whole square. E equal to Q by 4 pi epsilon naught 2 into 2R into 2A into Q अपॉन R स्क्वायर माइनस A स्क्वायर होल स्क्वायर. यहाँ जो Q कॉमन था उस Q को हमने यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया सेपरेशन के साथ. अब अगर इस टर्म को हम देखें तो हमें लगेगा कि ये डाइपोल मोमेंट है. Therefore, we have to replace 2AQ as P and we will get E equal to electric field E equal to 1 by 4 pi epsilon naught 2PR 2AQ equal to P 2PR upon R square minus A square whole square. Directed away from P. This is the required relation. If we consider an approximation, if R far greater than A, therefore R square will be much greater than A square and A square can be neglected. ये R जो सेंटर से और P की सेपरेशन है वो डाइपोल लेंथ के कंपैरिजन में बहुत लार्ज होगी और उसका स्क्वायर और लार्ज होगा. या यूं कहें कि जो डाइपोल लेंथ होगी दैट विल बी मच स्मॉलर इन कंपैरिजन टू R स्क्वायर एंड in this way it can be neglected. Now net field E equal to 1 by 4 pi epsilon naught 2PR upon R square power R square power 2 means R power 4 R power 4 cancel. Net field E equal to 1 by 4 pi epsilon naught 2P by R cube. This is the expression for electric field direction away from P, away from point P. Direction of electric field is along the line of action or along the axial line and directed away from the P, and mod E directly proportional to 1 by R cube.